Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗрӗҫченӗн пуянлӑхӗ пӳлмери тырпул. Вырма ӗҫӗсене республикӑри 12 районта вӗҫленӗ. Мускав-Хусан чукун ҫул Чӑваш Ене ҫӗнӗ хӑват кӗртме тивӗҫ. Республикӑри транспорт министерстви магистралӗн ҫӗнӗ маршручӗпе паллаштарчӗ. Нуша кулач ҫитерет теҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче пурӑнакан Федоровсем ҫӑм атӑ йӑвалама вӗреннӗ. Паян ҫак ӗҫе ывӑл-хӗрне те явӑҫтараҫҫӗ. Эпӗ хамӑн тӑван халӑх ҫуралнӑ ҫӗршыв умӗнчи пысӑк яваплӑха туллин туйса тӑратӑп. Малалли 5 ҫул мӗнле пуласси, эпир мӗнле аталанса пырасси, ҫӗнӗ ӑрусем валли мӗн хӑварасси паян пирӗнтен килет, терӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн должноҫне йышӑннӑ май. Халӑха, Раҫҫей тата Чӑваш Конституцине мала хурса ӗҫлеме тупа турӗ вӑл. Залта тӗрлӗ тытӑмри депутатсем, кӳршӗ регионти влаҫ органӗсен ертӳҫисем, министрсемпе ведомство пуҫлӑхӗсем, предприяти ертӳҫисем, общество организацийӗсен хастарӗсем. Инаугурацие тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков пуҫлать. Вӑл суйлав протоколӗпе килӗшӳллӗн сасӑлава килнисен 65 те 54 ҫӗрмӗш проценчӗ Михаил Игнатьевшӑн сасӑланине пӗлтерет. Ҫавна май тӗп суйлав комиссийӗ протокол алӑ пусса суйлав пӗтӗмлетӗвне ҫирӗплетнӗ. Тупа сӑмахӗсене Михаил Игнатьев сылтӑм аллине Конституци ҫине хурса чӑвашла тата вырӑсла калать. Ҫапла майпа хӑйӗн ӗҫӗнче саккуна мала хурассине пӗлтерет вӑл. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн полномочийӗсене пурнӑҫланӑ чухне Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине, федераци законӗсене, Чӑваш Республикин Конституцине тата Чӑваш Республикин законӗсене тытса пыма, ҫавӑн пекех Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн указӗсене тата Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин йышӑнӑвӗсене пурнӑҫлама, этем тата гражданин прависемпе ирӗклӗхӗсене хисеплеме тата пурнӑҫ кӗртсе пыма, пурнӑҫа кӗртсе пыма Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пысӑк тивӗҫӗсене чыслӑн пурнӑҫлама халӑхшӑн шанчӑклӑ ӗҫлеме тупа тӑватӑп. Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн паллине ҫакать. Ҫак самантран Михаил Игнатьев Чӑваш Ен ертӳҫи. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн ҫумӗ Олег Мельниченко Владимир Путинӑн саламне вуласа парать. Салам телеграммисем ҫак кун килсех тӑраҫҫӗ. Залта пуҫтарӑннисем те республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ кун пулнине пӗлтереҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗ чӑнах та тирпейлӗ, вӑйлӑ ҫынна суйларӗ хӑйӗн ертӳҫи пулмашкӑн. Ку таранччен ӗҫлесе пыни вӑл пирӗн кая юлмасть. Вӑл малашлӑха фундамент хунӑ пек пултӑр вӑл. Ҫын пӳрт тунӑ чухне фундамент тӑваҫҫӗ, кайран теприне тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та каласшӑн ӗнтӗ, малашлӑхӗ ӗҫлесси ҫак ӗҫлесе пынине вӑйлатса пырса пӗрле, пӗр-пӗрне пулӑшса, ӑнланса, халӑхӑн пурнӑҫӗ мӗнле пулассине пӗлсе пырса, мӗнле тумаллине пӗлсе ҫавсене пурнӑҫласа пырасшӑн. Михаил Васильевича ӗнтӗ пӗрремӗшӗнчен сывлӑх сунасшӑн, хӑватлӑх сунасшӑн, мӑнаҫлӑх сунасшӑн, чӑваш халӑхӗпе пӗрле, Чӑваш Республикипе пӗрле малалла кайма, ҫитӗнӳсем туса малалла кайма ӑнӑҫу сунасшӑн. Михаил Васильевич хӑйӗн пӗрремӗш суйлавӗ вӑхӑтӗнче хӑйӗн ӗҫне кӑтартрӗ. Унӑн вӑйлӑ команда. Малашне пирӗн республика ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсем туса илет пуль тесе шутлатӑп. Михаил Игнатьев хӑйӗнпе пӗр шухӑшлӑ пулнӑ ҫынсене тав турӗ. Иртнӗ ҫулсенче пуҫарнӑ ӗҫсене малалла та тытса пырассине пӗлтерчӗ. Малалли 5 ҫул мӗнле пуласси, эпир мӗнле аталанса пырасси, хамӑрӑн юратнӑ ачасем валли мӗн хӑварасси паян пирӗнтен нумай килет. Эпир пӗр команда, пирӗн пӗр тӗллев. Эпир вӑй илсе пыракан Чӑваш Енре юратнӑ та вӑйлӑ Раҫҫейре пурӑнасшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов, Александр Петров, Андрей Шоклев, Олег Якимов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енӗн экс-президенчӗпе Раҫҫей Президенчӗн пулӑшуҫипе Николай Федоровпа тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев Николай Федорова Федераци Канашӗнче Чӑваш Ен интересӗсене хӳтӗлеме сӗнчӗ. Николай Васильевич пурнӑҫра сиксе тухакан ҫӑмӑлах мар ыйтусене пӗрле татса парӑпӑр терӗ. Геополитика лару-тӑрӑвне тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ вӑл. Михаил Игнатьев пӗрле тӑрӑшса ӗҫлени республикӑри пурнӑҫа тата лайӑхлатма май панине каларӗ. Михаил Игнатьев Патшалӑх Думин депутатне Анатолий Аксакова та йышӑнчӗ. Республика экономикине аталантарма нумай ӗҫ тунӑшӑн тав турӗ. Малалла та Чӑваш Ен интересӗсене мала хурса ӗҫлессине палӑртрӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев Иван Моторина республика правительствине ертсе пыма сӗнчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӑйӗн должноҫне кӗнӗрен Конституципе килӗшӳллӗн Министрсен Кабинечӗ ҫӗнӗрен йӗркеленет. Михаил Игнатьев тӗлпулура Иван Моторинпа пӗрле Чӑваш Ен Правительствин йышне пӗрле канашласа суйлассине асӑнчӗ. Халӑх тӑратнӑ ыйтусене пурне те пурнӑҫа кӗртмелле терӗ вӑл. Ҫавӑн пекех чӑваш экономикине тата халӑх пурнӑҫне ҫӳллӗрех шая ҫӗклес тӗлӗшпе ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Иван Моторин хӑйне шаннӑшӑн республика Пуҫлӑхне тав турӗ. Суйлав вӑхӑтӗнче халӑха шантарнӑ тивӗҫсене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшӑпӑр терӗ вӑл. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ правительство умӗнчи тӗллевсене палӑртрӗ. Республика экономики лайӑх аталантӑр тесен 250 ытла миллиардран кая мар инвестици явӑҫтарма тӑрӑшмалла. Ҫынсене валли 20 пин ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков. Ют ҫӗршыв таварӗсем вырӑнне хамӑрӑннипе усӑ курар. Мускавра ҫак темӑна халалласа курав иртрӗ. Чӑваш Енрен те унта пысӑк йышпа хутшӑннӑ. Раҫҫей предприятисем кӑларакан таварсемпе паллашас тӗллевпе йӗркеленӗ ӑна. Унта ҫӗршыври тӑхӑр регионтан виҫҫӗр ытла компани хутшӑннӑ. Чӑваш Енри предприятисем те пушӑ алӑпа кайман. Пирӗн тӑрӑхра кӑларакан продукцие туянас кӑмӑллисем те йышлӑ пулнине палӑртрӗ экономика министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Владимир Аврелькин. Электротехника, машина тӑвакан тытӑмсенче тата хими промышленноҫӗнче кӑларакан таварсем пахалӑхӗпе ют ҫӗршыврисенчен те самай ирттернине палӑртнӑ курава хутшӑнакансем. Тӗслӗхрен, Раҫҫей географи пӗрлешӗвӗ Чӑваш Енре кӑларакан атӑсем туянасшӑн. Кӗрхи сивӗ кунсем ҫывхараҫҫӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӑшӑ ҫанталӑк эрне вӗҫӗччен ҫеҫ хуҫаланӗ. Апла пулсан килсене ӑшӑ яма та вӑхӑт ҫитӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсем хӗл кунӗсене хатӗрпе пӗрех. Кун пирки тунтикунсерен правительствӑпа ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Строительство министрӗ Олег Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, коммуналлӑ хуҫалӑх хатӗрӗсен 90 ытла проценчӗ хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗр. 26 муниципалитетран 17-шӗ хатӗрленӳ тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене вӗҫленӗ. Вӑтам температура 8 градусран сахалрах пулсан 3 талӑкран ӑшӑ памалла. Яланхилле чи малтан больницӑсене, шкулсене, ача сачӗсене хутса ӑшӑтма пуҫлӗҫ, малалла пурӑнмалли ҫуртсемпе общество вырӑнӗсене. Михаил Игнатьев ӑшӑ парассипе вӑхӑтра тата тимлӗ ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Паян ку енӗпе 7,5 ҫын тата 1200 ытла техника ӗҫлет. Анчах ӑшӑ, ҫутӑ тата шыв пӗр кӑлтӑксӑр килтӗр тесен чи малтан пулӑшушӑн вӑхӑтра тӳлемелле. Энергоресурссемшӗн парӑм 14% чакнӑ пулин те 3 миллиард тенкӗпе танлашать вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухса кӗртнипе пӗрех вырма республикӑн 12 районӗнче вӗҫленнӗ. Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи уй-хирте ӗҫ шавӗ лӑпланман-ха. Пур республикӑри хуҫалӑхсем хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 600 пин тонна яхӑн ҫапса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 20 тулли 50 центнерпа танлашать. Елчӗк, Вӑрнар, Шупашкар районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах – 22-23 центнер. Ҫӗрулмине 700 ытла гектар ҫинчен пуҫтарса кӗртнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 213 тулли 50 центнер. Пахча ҫимӗҫе 267 гектар лаптӑкран пуҫтарнӑ. Республикӑра унсӑр пуҫне выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Пӗр выльӑх пуҫне 26 тулли те 20 центнер. Ҫитес эрнере Чӑваш Енри хуҫалӑхсем куккурус вырма тухаҫҫӗ. Хуҫалӑхсем кӗрхисене акса пӗтернипе пӗрех. 89 пин гектар ҫинче ака ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ кӗрхисене 100 пин гектар акса хӑварма палӑртнӑ. Анчах та нӳр сахал пулнӑран кӑнтӑр енчи районсем хире тухайман. Чӑваш Енре йӑлана кӗнӗ кӗр парнисем ярмӑркка ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ял хуҫалӑх продукцине сутма хула влаҫӗсем ятарлӑ тӳлевсӗр вырӑнсем уйӑрса панӑ. Ярмӑрккӑна хулара пурӑнакансене чӑваш хресченӗ туса илнӗ пахча ҫимӗҫпе тивӗҫтерессишӗн. уҫаҫҫӗ. 823 тонна ял хуҫалӑх продукцийӗ сутнӑ. Ку 10 миллион тенкӗлӗх. Ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмӑрккӑсенче хаксем хулари лавккарисенчен 30% йӳнӗрех. Пӗр килограмм ҫӗрулми сакӑр тенкӗрен пуҫласа 11 тенкӗ таран, купӑста тӑхӑр 11, кишӗр 14 17, сухан 14 16 тенкӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Икӗ сехет те 50 минут. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫула туса пӗтерсен Шупашкартан Мускава ҫак вӑхӑтра ҫитме май пулӗ. Проект епле пурнӑҫланни пирки паян Чӑваш Республикин транспорт министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Владимир Филиппов каласа пачӗ. Мускав-Хусан магистраль Чӑваш Енре Етӗрне, Муркаш, Шупашкар тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсемпе иртсе кайӗ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Владимир Филиппов пӗлтернӗ тӑрӑх, пассажирсене лартмалли тата кӑлармалли икӗ пункт йӗркелеме палӑртнӑ. Вӗсем Шупашкар станцийӗ тата Етӗрне районӗнчи Полянки пункчӗ пулӗҫ. Маршрута палӑртнӑ пулин те малтан ӑна геодези инженерӗсен тӗрӗслесе йӗркене кӗртмелле. Маларах йышӑннӑ маршрута икӗ уйӑх каялла ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Магистраль Етӗрне хулинчи пурӑнмалли ҫуртсенчен тӑватӑ ҫухрӑм аяккарах вырнаҫӗ. Халӗ вара специалистсен Шупашкар чарӑнӑва тӗплӗнрех палӑртмалла. Вӑл Шупашкар районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче вырнаҫӗ. Ҫак вырӑна халь суйламан. Кунта М7 трассӑн Атӑл тата Вятка ҫулӗсем пур. Ҫакӑ станцӑна республикӑн тӗп хулисемпе ҫыхӑнтарӗ. Магистралӗн тепӗр лайӑх енӗ – строительство вӑхӑтӗнче хушма 5000 ӗҫ вырӑнӗ уҫӗҫ, кайран кунта ҫиччӗре яхӑн ҫын ӗҫлӗ. Лайӑх ят мултан та паха теҫҫӗ халӑхра. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкра пурӑнакан Вячеславпа Раиса Федоровсем 15 ҫул ытла ӗнтӗ ҫынсене ҫӑматӑпа, усал-тӗселрен упракан, ҫемьене телей илсе килекен паллӑсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ӗҫчен ҫемье пӗр кун та пушӑ лармасть. Вӗсем патӗнче пирӗн корреспондент Регина Кубайкина пулса курчӗ. Ҫамрӑксен урамӗнчи 11-мӗш ҫурта ҫул айккинченех асӑрхама пулать. Федоровсен тавралӑха илем кӗртме юратни те тӳрех сисӗнет. Пахчара вӗсем ҫӑматӑ хатӗрлеҫҫӗ. Раиса Николаевна страхлакан компанире ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗ Вячеслав Васильевич хуҫалӑхра вӑй хунӑ. Ҫити-ҫитми пурнӑҫран йӑлӑхнӑскерсем 15 ҫул каялла хӑйсен ӗҫне уҫма шутланӑ. Никам та вӗрентмест, мӗн, пурте Сивлеҫҫӗ, ҫук, ҫук теҫҫӗ. Малтан Такана ялӗнче анчах тунӑ ӑна. Вара унта пирӗн Эдик вӑртахпа Рима вӑртаххӑн пурӑнаҫҫӗ. Ҫавсем патне ҫӗр каҫмалла карӑмӑр. Вара вӗсем пире уже сивлеймерӗҫ. Вӗрентрӗҫ темелле. Пӗр каҫ ҫӗр каҫрӑмӑр. Вот ҫавӑнтанпа алран кӑҫат кайман пӗрмай тӑватпӑр. Ачасене те ҫавсемпелех вӗрентсе кӑлартӑмӑр. Ҫурт-йӗр те пӗр ӗҫре ӗҫленипе анчах йывӑртарах. Вот. Ну, нумай пулӑшу тӑвать. Ӳркенмен ҫынна вӑл питӗ мӗн тупӑш нумай парать. Кӗске кунчаллӑ мӑшӑр ҫӑматӑ хатӗрлеме 400 грамм ҫӑм кирлӗ. Урана ӑшӑра тытма юратакансем ытларах кӗрхи ҫӑмран ӑсталанӑ япаласене туянаҫҫӗ. Сӑрӑ, хура, кӑвак тӗссене кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫӑма Ҫӗрпӳренех туянаҫҫӗ. Ҫӑма ҫапла хуратпӑр. Форми ҫакӑн пек вӑл тапочки форми. Пӗр енчен ҫапла пӗтӗрсе пыратпӑр та. Сапласа ҫапла хуратпӑр. Ку халь пирӗн серый ҫӑм. Серый тӗслӗ ҫак тапочки тӗслӗ тухать ӗнтӗ. Унтан халь тепӗр енчен хуратпӑр. Раиса Николаевна пур вӑрттӑнлӑха та уҫса памасть. Ку тӑрӑхра уйрӑмах ӑста нумай пулнӑран пӗр-пӗрин пултарулӑхне тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Эпир ӑна вара тытӑнтаратпӑр теҫҫӗ ӑна чӑвашла. Ҫавӑн пек татӑккипеле хытӑ ҫавӑрса хуратпӑр та ҫапла. Вара ҫапла ачашлатпӑр. Вара ҫакӑн пек ачашлани вӑл ҫума кӗҫҫелентерет. Ҫум вӑл кӗрхи ҫум хӑйне май кӗрсе ҫыхӑну пулать вӗсен хушшинче. Ҫурхи ҫумран ун пек хаҫат пулмасть. Ӑна нуски, чӑлха ҫине яратпӑр. Куна валли вара чӑн-чӑн кӗрхи ҫӑм кирлӗ. Вӑл хӑйне хӑй ҫанта аялта кӗҫҫеленет. Федоровсен кашнин хӑйӗн ӗҫӗ. Малалла Вячеслав Васильевич калӑп ҫине тӑхӑнтартнӑ ҫӑма тӑрӑшса йӑвалать. Ӗҫ хатӗрӗсене хӑех тунӑ вӑл. Куна шыва чикетпӗр ҫавӑн пек. Йӗпететпӗр, вӗри шыва чикетпӗр ӗнтӗ кунӗшре. Алчӑлать, кӑларатпӑр ҫавӑн пек. Пӑртак. Пусса илетпӗр, вара пуҫлатпӑр йӑвалама. Ҫав тусан-тусан хытса пырать вӑл, формине, хӑйӗн формине кӗрсе пырать. Вара ҫав пек форма пулса ларать. Как вӑл хытса ларчӗ халӗ вӑл. Шанк хытӑ халь. Вара халь форминче формине кӑларас пулать халь пулать пин. Ҫӗҫилетпӗр, хачилетпӗр. Касатпӑр кунта ҫӗҫӗпе. Ҫав пек. Вара формине туртса хачӑпа касса формине туртса кӑларатпӑр ҫав пек. Касатпӑр та формине туртса кӑларатпӑр та все. Кара куна халь каттаттаспӑр тепре пулать пулать. Халь шыва чикӗппӗр. Ултра. Патаккисене чикӗппӗр патаккисене. Иккатта тума пуҫлатпӑр ҫавӑн пек. Ҫавӑрса якатнӑ хыҫҫӑн пулас кӑҫатӑ хытса ҫитет. Унта савӑл ҫапаҫҫӗ. Кун ҫине касса кӑларса мунчана е кӑмакана типӗтме хураҫҫӗ. Савӑлсем выляма пуҫласан ҫӑматӑ хатӗр. Ӑна малалла Раиса Николаевна хӑй килӗштернӗ пек илемлетет. Кил хуҫисен ырӑ кӑмӑлне тата паха таварне кура вӗсем патне туянма килекен чылай. Мускава, Канаша, Шупашкара тата ытти хуласене круттӑм ӑсатаҫҫӗ. Тӗшмӗше ӗненекенсем пӗчӗк ҫӑматӑсем туянаҫҫӗ. Унта армутӑ хураҫҫӗ. Вӑл кил-ҫурта усал-тӗселрен упрать иккен. Пӗчӗк алсиш вара ӗмӗтсене пурнӑҫлать. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Канмалли кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарти «Сокол» клуб аслӑ хоккей лигин пӗрремӗш вӑййисене хутшӑнчӗ. Вӑл Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Смоленскри Славутичпа мала тухассишӗн тупӑшрӗ. Вӑйӑ епле пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Славутич командӑра вӑйлӑ спортсменсем пулни пӗрремӗш 15 минутрах паллӑ пулчӗ. Хӑнасем уйрӑмах Денис Федоров пирӗн хапхана шайба ҫапса кӗртрӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта пирӗн «Сокол» та парӑнмарӗ. Игорь Кокунько капитан командӑна очко илсе килчӗ. Шел те, ҫакӑ вӑйӑра пӗрре ҫеҫ пулчӗ. Виҫҫӗмӗш тапхӑрта хӑнасем хуҫасен хапхине виҫӗ шайба кӗртрӗҫ. Пӗрремӗш вӑйӑ пӗрре тӑваттӑ шутпа вӗҫленчӗ. Шел те, иккӗмӗш кунне те «Сокола» анмарӗ. Славутич хуҫасен хапхине пӗрремӗш тӑватӑ минутрах шайба хыҫҫӑн шайба кӗртрӗ. Юлашки минутсенче ҫеҫ Максим Приступлюкпа Антон Горбенко пӗр очко илме пултарчӗҫ. Ҫапла вара вӑйӑ пӗрре ултӑ шутпа вӗҫленчӗ. Команда ҫӗнӗ сезона пур енлӗн хатӗрленсе ӗлкӗрейменнине шута илме ыйтрӗ «Сокол» тӗп тренерӗ Владимир Синицын. Хӑнасем ӑмӑрту йӗркелӳҫисене мухтарӗҫ. Юнкунпа кӗҫнерникун «Сокол» Тамбовпа, вырсарникунпа тунтикун вара Ростов ушкӑнпа тӗл пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пӗсренпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.